Kini sing Uripur District Hospital Tepaniawo sini Param Ganang Blok Presiden Ketal Manjak Subur Kumar Jomatia Tebu sini Sabjana Chairman sini YTF ni Ngui Leader Param Ganang Subas Podo Tebu Kuama sini orang loge Tongoti WF Songo Pajak Lai Thane 3 din age Thom ni Phaiwi Darjeeling o road accident ngai rokna chung phainai phaika 7 jona aroni bisingo 3 jona hake kicha serious potabokbo tei 3 jona hake motamoti hamkha doctor bai bu malaikha doctor bai malai salaikha pomahai condition bu doctor bu sabu kisa stable ungni tei 2-3 din bisingo na stable ngai bad baki 3 jona to stable na nge borongno daiti ne khakha ke release khaijana hile doctor bu sabu Amon nase phai oro jaga kisa borona tabo financial help bironai borona kisa project rok busung rok phaikha chini joto block committee ni bukhakte jeng mahai jora hayo jeng teibu naine borok teibu orma tongkhang ke jeng borona subanai naikeni khaine chini block committee rok DW rok YTF rok sabrung ne selai song thak playa nai tonglai nge ang betini phaikha mia pro hospital sok phaijak ni khnamani loge phaimalia tini phaikha naigra ne tei salnai satha ang khobor na hapinai jodi phaima thang phainai tei BGBO bu khoroksa sokjak ne khnaw bahai khobor ka kemaya kho yomon ne jora hayo chung mahai ke basalai ni nangbu basalai ne asani